Horas ma di hita sude amang inang. Asa tamulai partangianganta di bagasan borngin on, tapuji ma Tuhanta marhite ende nomor 2 ayat 1 sahat ro di ayat 3. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Martua do halak na manaon di pangunjunan, ai dung tau sian pangunjunan i, jaloonna do tumpal hangoluan, na pinarbagabaga ni Tuhan i tu angka na holong roha di Ibana. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata pargogo na so hatudosan, Amanami saleleng ni lelengna, asi ni roham do na mangaramoti hami sian na sailaon rasirasa nuaeng. Jala asi ni roham do na mangalehon barita na uli i, gabe hangoluannami. Sai asi ma roham, sai buhai ma rohanami, jala lehon Tondim na badia i, asa huantusi hami sude panogunogum dohot pambahenanmu na balga i. Paian ma hatam di bagasan rohanami, asa mardame jala sonang hami, jala lam imbaru rohanami, marhitehite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tatangihon ma epistel di partangiangan borngin on, i ma na tarsurat di Markus 12 ayat 28 sahat ro di ayat 34. Tajaha ma marsingkat sorin. Na dibege siboto surat sahalak do nasida na masialusan i, gabe ro ma ibana jumonok. Dung ditanda denggan ni alus ni Jesus, disungkun ma ibana, dia do patik na ummangat sian patik i sudena? Jala haholonganmu do Tuhan Debatam, sian nasa ateatem, sian nasa hosam, sian nasa roham, dohot sian nasa gogom. Jadi didok siboto surat i ma tu ibana: Tingkos didok ho, Guru, hombar tu hasintongan, sada do Debata, jala ndang adong na asing dungkon ni Ibana. Dung dibege Jesus pantasna maralus, ninna ma mandok ibana: Ndang sadia dao ho sian harajaon ni Debata. Olat ni i, ndang adong be na hum roha pasungkunsungkun ibana. I ma sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Tabege ma Koor Pujian sian Ina Parari Kamis, diuduti Koor Ama Agape. Marende hita muse sian nomor 126 ayat 1 dohot ayat 4. Martangiang ma hita. Mauliate jala pujipujionnami dipasahat rohanami tu adopanMu, Tuhan Debata. Boi hami sahat di bagas joroM on, ruasMi HKBP Cibubur di bagasan hahipason. Dison marsada roha hami, laho mamuji pasangaphon goarMu na badia i di partangiangan wijk ganup mingguna. Nuaeng pe Tuhan, ro hami mangido dohot mangelek di sude tangiangnami. Tangihon ma Tuhan pangidoannami on. Mauliate do didok rohanami, dibasabasahon Ho dakdanak boru di keluarga amang P. Siahaan, inang boru Simarmata, dohot keluarga amang J. Lumban Gaol, inang boru Simanjuntak, sai Ho ma na mangaramoti nasida Tuhan. Dakdanak i suang songon i inang na manobuhon, sai tumibu ma hahipas nasida. Huboannami Tuhan i ma ruas na tamba di huriaM on, keluarga Sidabutar boru Sinaga. Ho ma Tuhan na mangaramoti nasida tu joloan on, asa lam marsihohot nasida di na marhuria marhite partondion na mangolu. Nang ruasnami na di bagasan parsahiton, Ho ma na mangalehon hahipason tu nasida. I ma amang I. E. Gultom, amang sintua A. H. Sitio, inang Hasibuan boru Simanjuntak, amang sintua R. G. Simatupang, amang M. Hutagalung, amang J. Siahaan. Tu Ho ma hupasahat hami nasida, asa tumibu malum angka sahit sian pamatang nasida. Mauliate ma Tuhan, Ho ma na mangalehon gogo di nasida. Nuaeng pe Tuhan, marningot hami di angka ruas na marhabot ni roha, i ma keluarga Panjaitan, na di bagasan halungunon nasida. Ho ma na mangalehon hagogoon dohot apul-apul tu nasida marhite hataM na badia i, na dibege dohot na dijaha nasida, sian i gabe tarapul. Tu sude ruas ni huriaM pe Tuhan, sian na metmet tu na magodang, ro di angka natuatuanami lansia, Ho ma na mangaramoti hami saluhutna, asi ma roham. Di angka program ni huriamu Tuhan, na pos do rohanami, urupanmu hami laho mangulahonsa, pargogoi jala parbisuhi ma hami saluhutna. Marsada roha laho mandalanhon i. Suang songon i ale Tuhan, program Natal nami, hupasahat hami ma tu Ho, sian Natal parhalado, Natal sikola minggu, Natal remaja naposo, Natal ama ina, nang di sude perayaan Natal nami. Hupasahat hami ma tu tanganmu asa Ho na manjumadihon i, jala holan mamuji pasangaphon goarmi na badia i. Mauliate ma Tuhan, tangihon ma tangiang elek-elek nami on, di bagasan Kristus Jesus Tuhan nami, martangiang hami tu Ho. Amin. Ende pujian KUR WIK 2, diuduti KUR WIK 10. Marende hita sian Buku Ende nomor 829 ayat 1. Asi ni roha ma di hamu dohot dame, sian Tuhan Debata Amanta, dohot sian Anakna Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Hamuna angka dongan sahaporseaon, hata ni Tuhanta, turpuk jamita sipahusorhusoron ni rohanta di partangianganta borngin on, i ma na tarsurat di buku 5 Musa bindu 6. Mamungka ma i sian ayat 1 sahat tu ayat 9. 5 Musa 6 ayat 1 sahat tu 9, tapaihutihut ma di bagasan rohanta be. Alai on do tona, aturan dohot uhum, angka naung tinonahon ni Jahowa Debatamuna i, podahononhon tu hamu, asa ulahononmuna di tano sisoluhonmuna i, dung taripar hamu tusi. Asa marhabiaran ho tu Jahowa Debatam, jala diradoti ho saluhut aturanna dohot tonana, angka naung hutonahon tu ho, songon i ho nang anakmu nang pahompum, saleleng ho mangolu, asa tung ganjang umurmu. Antong tangihon ma i, ale Israel, jala ringkoti mangulahon angka i, asa marhasonangan ho, jala asa lam torop situtu hamu, songon naung pinarbagabaga ni Jahowa, Debata ni angka ompum tu ho, di tano habaoran ni susu dohot situak ni loba. Tangihon ma ale Israel, anggo Jahowa Debatanta i, Jahowa sasadasa do. Jala ingkon haholonganmu Jahowa Debatam, sian nasa roham, dohot sian nasa ateatem, dohot sian nasa gogom. Jala ingkon parateatehononmu luhut hata on, angka na hutonahon tu ho sadari on. Jala ingkon gogom mangajarhon angka i tu angka anakmu, jala taringotanmu angka i molo hundulhundul ho di bagasan jabum, manang mardalani ho di pardalanan, manang laho modom pe nang dung hehe muse. Jala ingkon rahuthononmu angka i Baen partinanda di atas tanganmu, jala baen parningotan di holangholang ni matam. Jala ingkon surathononmu angka i tu tohang ni jabum dohot tu panggumbanganmu. I do sahatna. Hamuna angka dongan sahaporseaon, hita huria ni Tuhanta na rap marpungu di partangianganta borngin on. Tongon di pardalanan ma nuaeng bangso Israel di turpukta on, sian parhatobanan Misir laho tu tano Kanaan. Di jolo ni turpuk on, nunga 430 taon bangso Israel di parhatobanan Misir. Ala asi dohot holong ni roha ni Debata, dipalua Debata nasida marhite tangan na gogo. Tangan na gogo na marlapatan di luar kemampuan manusia. Di turpukta on, nunga 40 taon bangso Israel mardalan sian parhatobanan Misir laho tu tano Kanaan. Na naeng sahat ma nasida tu tano Kanaan, nunga sahat nasida di pintu gerbang ni tano Kanaan, nunga tarida tano Kanaan i. Andorang so masuk bangso Israel tu tano Kanaan, jumolo dipapungu si Musa bangso Israel. Andorang so masuk bangso Israel i tu tano Kanaan. Adong lima alasan ni si Musa umbaen jolo dipapungu si Musa bangso Israel, andorang so masuk nasida tu tano Kanaan. Alasan na parjolo, nang pe na umloja si Musa na 40 taon on manguluhon bangso Israel sian parhatobanan Misir tu tano Kanaan, jala nang pe na umtarida tano Kanaan, alai ndang na dohot be masuk si Musa tu tano Kanaan. Boasa ndang dohot? Pandok ni Debata tu ibana, olat ni on nama. Boasa olat ni on? Ninna angka penafsir, hea muruk si Musa tu Debata, dilotahi ibana batu marhite tungkotna. Alani ringkot ni roha ni si Musa, ala ndang dohot be ibana masuk, ingkon jolo podanna bangso Israel, ingkon jolo paingotonna nasida. I ma alasan na parjolo. Alasan na paduahon, saleleng na 40 taon on, na jugulan bangso Israel. Sasatongkin do gaor, sasatongkin marbadai. Biar roha ni si Musa, so tung goar on dung masuk nasida tu tano Kanaan, lalap sai marbadai, lalap sai holan na gaor. Alani ringkot ni roha ni si Musa, ingkon jolo paingoton ni si Musa bangso Israel, andorang so masuk nasida tu tano Kanaan. Alasan na patoluhon, ia tano Kanaan na naeng masukan nasida i, ndang na kosong be tano Kanaan i, nunga jumolo adong pitu suku bangso na bolon mangingani tano Kanaan i. Jala na pitu suku bangsa na bolon on pe angka pardebata sileban. Alani biar roha ni si Musa, so tung dung masuk bangso Israel tu tano Kanaan, gabe terpengaruh nasida dohot manomba debata ganaganaan i. Alani ringkot ni roha ni si Musa, ingkon jolo podanna bangso Israel, andorang so masuk nasida tu tano Kanaan. Alasan na paopathon, ia tano Kanaan na naeng masukan ni bangso Israel i, i ma tano sejahtera, habaoran ni susu dohot situak ni loba. Lapatanna, kesejahteraan do hape na naeng sidapotonon ni bangso Israel tu tano Kanaan. Alani biar roha ni si Musa, so tung kesejahteraan ni tano Kanaan i mambaen lupa kacang akan kulitnya bangso Israel di balga ni holong ni roha ni Debata. Alani ringkot ni roha ni si Musa, ingkon jolo podanna bangso Israel, andorang so masuk nasida tu tano Kanaan. Alasan na parpudi na palimahon, nang pe marpulu ribu angka bangso Israel na naeng masuk tu tano Kanaan on, anggo aslina na kaluar sian parhatobanan Misir jala masuk tu tano Kanaan, holan dua halak do. Ise tahe? Si Josua dohot si Kaleb. Asing ni on sude angka na sorang di tonga dalan nama on sesudah pemberian patik. Alani i ringkot di roha ni si Musa, ingkon jolo ulahanna muse pasahathon patik ni Debata, tona hata ni Debata tu bangso Israel, andorang so masuk nasida. Hamu na angka dongan, na lima on ma alasan ni si Musa umbahen jolo dipapungu si Musa bangso Israel, andorang so masuk nasida tu tano Kanaan. Hamu angka dongan, songon bangso Israel i do hita. Andorang so tauduti pardalanan ni ngolunta mandapothon tano Kanaan ni ngolunta, satongkin dipapungu Tuhanta hita marhite si Musa di partangianganta borngin on. Adong hata, adong tona, adong na uli na denggan na naeng pasahaton ni Tuhanta tu hita marhite si Musa. Sungkunsungkun, aha ma huroha hata na pinasahat ni si Musa tu bangso Israel, jala hata ni Debata tu hita di bagasan borngin on? Parjolo sahali nangkin didok si Musa, anggo Jahowa Debatanta i, Jahowa sasadasa do. Na naeng dohonon ni Tuhanta tu bangso Israel dohot tu hita, holan sada do Debata. Ndang adong dua Debata, ndang adong sisombaon na asing, ia so holan Debata Jahowa na sasada i. Holan sada do Debata. Tangkas dipaingot si Musa, holan sada do Debata. Boasa pola ingkon paingoton ni si Musa on tu bangso Israel? Memang tingki di tano Mesir nasida di parhatobanan, margantiganti debata disomba nasida. Sipata do Debata Jahowa na sasada i, alai sipata do nang angka debata ganaganaan disomba nasida. Alani i ma nuaeng dipaingot si Musa bangso Israel, holan sada do Debata. Debata Jahowa na paharuarhon nasida sian parhatobanan Mesir. Debata Jahowa na mandongani nasida 40 taon di pardalanan. Laos i do Debata sisombaon nasida, nang pe dung sahat nasida tu tano Kanaan. Ndang adong debata na asing, ia so holan Debata Jahowa na sasada i. Ala holan i do hape Debata Jahowa na mangkaholongi nasida. Holan i do na patut sisombaon dohot sipujion nasida nang di tano Kanaan. Hamu na angka dongan, laos on do na parjolo sahali nang hata ni Tuhanta tu hita. Holan sada do Debata. Ndang adong debata na asing dungkon ni Debata na sasada na tapuji. Alani ndang tingkina be hita marganti Tuhan nuaeng. Ndang tingkina be hita pinda agama nuaeng. Ndang tingkina be hita pinda huria nuaeng. Sahali hita halak Kristen, torus ma hita halak Kristen. Jadi songon na hea hudok di jamitangku angka amang inang, mauliate ma halak Kristen hita. Sahali hita Kristen, torus ma hita Kristen. Aut sugari parugamo i hita, ndang tartaon i. Sasatongkin ingkon jolo tusan ate. Naeng modom pe iba ingkon tusan, isi mangan pe iba ingkon tusan, naeng kinca pe hita dungo sampulu, gari holan sahali saminggu hita tu gareja, nga godang na hea peamon. I do asa hudok, ndang tingkina be nuaeng pinda-pinda agama. Sahali hita halak Kristen, torus ma hita halak Kristen. Unang marganti-ganti Tuhan na tapuji di ngolunta. Holan sada do Debata. Debata Jahowa na mangkaholongi hita na saleleng on, i do Debata nang na naeng sipujionta tu angka tingki na naeng ro. Debata Jahowa na mangkaholongi bangso Israel na saleleng on, laos i do Debata Jahowa na naeng sisombaon nasida, nang pe dung sahat nasida tu tano Kanaan. Na paduahon hata ni Tuhanta marhite si Musa tu bangso Israel dohot tu hita, ingkon haholonganmu Jahowa Debatam sian nasa ateatem, sian nasa gogom, sian nasa roham. Dipangido Tuhanta marhite si Musa asa botul-botul nasida mangkaholongi Debata Jahowa na sasada i, na mangkaholongi nasida i. Boasa ingkon haholongan Jahowa Debata i? Ala jumolo Ibana mangkaholongi bangso Israel. Alani holong nga malua nasida sian parhatobanan Misir. Ala holong ni Debata tu bangso Israel, sahat nasida, sahat tu tano Kanaan. Alani ingkon haholongan nasida Debata Jahowa na sasada i na mangkaholongi nasida i. Ndang pola na maol di hita patorangkon taringot tu holong. Ala sude do hita on hea mangkaholongi sasahalak. Sude do hita on hea dihaholongi halak. I do tahe angka amang inang. Jadi sude do hita mangantusi lapatan ni holong. Jadi taingot ma jo tingki SMP hita angka amang inang. Mula-mula muncul holong di rohanta ate. Molo tahaholongi sasahalak, ba sai naeng berengonta torus. Dai do angka inang, molo so taida na tahaholongi nanggo sahali dua ari, sai hira naung 7 bulan rasana, i do. Manang na holan au do songon i. Songon i do hamu angka inang, molo so binereng na hinaholongan i, ba sai naeng modom be iba i las ni ari, i do. Madabu holan lewat pe na sanjolo jabuna i ba tarhilala do da. Solot ma i pe binereng peak i terasna i. Aut sugari ro anggina sikola minggu naeng togu-toguon. Lapatanna i ma molo botul-botul holong roha. Songon dia hita mangkaholongi sasahalak di ngolunta na saleleng on, songon i ma hita mangkaholongi Tuhan i. Sai unang nok matanta, anggo so pajumpa hita dohot Tuhan i. Ingkon sampe marnipi-nipi hita, ingkon sampe adong usaha di hita, naeng pajumpang mamereng Ibana. I do holong na pinangido ni Tuhanta marhite si Musa. Ingkon haholonganmu Jahowa Debata. Jadi ndang holan songon on. Ba molo lewat imana binereng, ba molo nida ba na nida ma i, ndang sae. Alai ingkon adong usaha, naeng pajumpang, naeng marnida Tuhan i, i do tanda ni halak na botul-botul masihaholongan. Dipangido si Musa tu bangso Israel, asa botul-botul nasida mangkaholongi Debata Jahowa na sasada i. Dipangido Tuhanta tu hita, asa tahaholongi Tuhan i. Ala nunga jumolo Tuhan i mangkaholongi hita. Sude do ngolunta on holong, holan holong ni Tuhanta. Dihaholongi Tuhan i hita, alani hita pe tahaholongi ma Ibana. Tausahahon ma sai naeng pajumpang dohot Tuhan i. I do bukti ni holongta. Sai tausahahon ma asa Ibana na gabe pos ni rohanta. Sai tausahahon ma Ibana na gabe pangalualuan di ngolunta. Dipangido si Musa tu bangso Israel, asa haholongan nasida Debata Jahowa. Unang gabe debata na asing dihaholongi nasida. Na jolo marpadan Debata tu bangso Israel, ingkon masihaholongan. Alai dalam kenyataan na saleleng on, jotjot do nasida manundalhon, maninggalhon Debata. Alani ma muse dipangido si Musa, ingkon haholonganmu Jahowa Debata. Na patoluhon, dipaingot si Musa tu bangso Israel, ingkon parateatehononmu luhut hata on. Dipangido si Musa, sude hata ni Debata na pinasahat ni si Musa, ingkon parateatehonon ni bangso i. Ndang sae holan mambege, alai ingkon diparrohahon, ingkon dihangoluhon, asa hata ni Tuhan i na gabe sinjata nasida mamasuhi tano Kanaan, nang mangadopi angka musu na naeng siporangan nasida di tano Kanaan. Dipangido si Musa, ingkon parateatehonon ni bangso Israel luhut hata ni Debata, sude hata ni Debata naung pinasahat ni si Musa tu bangso i. Laos on ma hata ni Tuhan nang tu hita. Dipangido Tuhanta marhite partangianganta borngin on, asa taparateatehon luhut hata ni Debata, sude hata ni Debata naung tatangihon na saleleng on, sian mulai sikola minggu hita sahat tu nuaeng, nunga godang hata ni Debata na sahat tu hita. Alani dipangido, ingkon taparateatehon, ingkon tapahusorhusor di ngolunta, ingkon tahangoluhon, ala hata ni Tuhan i do gogo sinjata, senter ni ngolunta, laho manorushon pardalanan ni ngolunta tu angka tingki na naeng ro. Ala hata ni Tuhan i do na gabe sulusulu ni bangso Israel mamasuhi tano Kanaan. Na paopathon dipangido si Musa tu bangso Israel, asa podahonon ni bangso Israel angka hata ni Debata na sahat tu nasida, sahat tu pomparan nasida. Lapatanna adong tugas ni angka orang tua, pasahathon hata ni Debata sahat tu angka sundut na umposo. Dipangido tu angka natoras, tanggung jawab ni natoras, pasahathon hata ni Debata nang tu angka ianakhonna be. Ingkon pasahatonta hata ni Debata na tatangihon i nang tu angka ianakhonta. Jadi hudok angka amang inang di angka jamitangku, martimbangkon angka natorasta na jolo, gagal hita natoras nuaeng manogunogu angka ianakhon. Boasa gagal? sahat tu angka natorasta najolo, ringgas dope angka natorasta i manguluhon hita manjaha hata ni Debata. Ringgas dope angka natorasta i manangiangkon hita rap mangan. Nuaeng on nunga songon na jarang. Ndang hudokkon ndang adong be, godang dope, alai nga jarang. Nunga jarang nuaeng na olo natoras dohot angka ianakhonna rap manjaha hata ni Debata. Alai nuaeng di partangianganta borngin on, digil dipangido Tuhanta marhite si Musa, asa sude ma hita natoras pasahathon hata ni Debata nang tu angka sundut na mangihut. Unang gabe lupa angka sundut na umposo dung masuk bangso Israel tu tano Kanaan i. Alani tugas ni angka natoras patorangkon, pasahathon hata ni Debata, mamemehon hata ni Debata sahat tu angka na umposo. On do nang tugasta songon natoras, tanggung jawabta, ndang sae holan tanggung jawab ni guru sikola minggu pasahathon hata ni Debata tu angka ianakhonta i. Alai hita natoras na parjolo sahali, dipillit disuru Debata pasahathon hata ni Debata i tu angka sundut na umposo. Jala na parpudi dipangido Tuhanta marhite si Musa tu bangso Israel, asa surathonon nasida tu tohang ni jabuna. Lapatanna, di sude inganan ingkon gabe hata ni Debata na mian na maringanan. Nang di tongatonga ni bagas, manang tu dia hita mardalani, manang di dia hita maringanan, tingki laho modom dohot di sidungo, ingkon torus paboaonta hata ni Tuhan i tu angka sundut na mangihut, asa mangolu marurat nang hata ni Debata i di rohanasida, asa tubu hata ni Tuhan i, marparbue hata ni Tuhan i nang di ngolu ni angka ianakhonta. Alani angka amang inang, hita songon natoras borat ulaon na pinasahat ni Tuhan tu hita. Jala ulaonta, tugasta do mangulahon saluhutna i. Alani borhat ma hita pasahathon, mangulahon angka ulaon na pinasahat ni Tuhan i di tongatonga ni ngolunta. Borhat ma hita pararathon hata ni Tuhan i, pararathon hata ni Debata tu angka sundut na umposo. Hita natoras dipaima angka ianakhonta i mamemehon hata ni Debata naung tatangihon na saleleng on tu angka ianakhonta. Alani di jolo ni Tuhanta di tongatonga ni huria on, disuru hita borhat laho pasahathon hata ni Tuhan i tu angka sundut na umposo. Dipargogoi, didongani, diramoti Tuhan i ma hita laho mangulahon hata na pinasahat ni Debata tu hita, tarlobi tu angka ianakhonta. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami na marhabangsa di banua ginjang, mauliate, pujipujian disombahon rohanami Tuhan. Nunga dipangkulingi Ho hami Tuhan marhite hataM na pinasahat ni si Musa tu bangso Israel, jala i do Tuhan hurajumi hami, nang hataM tu hami huriaM, lumobi di partangiangannami borngin on. Asi rohaM Tuhan, suanhon hataMi tu bagasan roha dohot pingkirannami, asa marurat marparbue hataMi, asa hataMi Tuhan na gabe gogo tungkot sulusulunami, laho manguduti manorushon pardalanan ni ngolunami tu angka tingki na naeng ro. Nang tu angka tingki na naeng ro pe Tuhan, tongtong dope sihol rohanami, tongtong ma Tuhan sai pangkulingi ngolunami, asa hataMi na gabe handang ambatambat di ngolunami, asa unang manimbil hami sian dalanMu na sintong i. Ale Tuhan Debata Amanami na marhabangsa di banua ginjang, di partangiangannami borngin on Tuhan, huboan hami tu adopanMu angka pardalanan ni ngolunami dohot keluarganami. Asi rohaM Tuhan, iringiring togutogu pardalanan ni keluarganami be. Padao angka arsak, padao abatabat, padao parsahiton sian tongatonga ni keluarganami. Tambai ma Tuhan angka pasupasu, angka silas ni roha di hami, asa tongtong las rohanami mamuji Ho. Nang angka ianakhon, angka pahompu Tuhan, naung pinalumehonMu di tongatonga ni keluarganami, manang di dia be nasida maringanan, na dao manang na jonok sian hami, ramoti nasida saluhutna. Molo di bagasan parsingkolaan angka ianakhonnami Tuhan, asi rohaM, ramoti nasida, laho borhat dohot laho mulak sian parsingkolaanna. Buka roha dohot pingkiran nasida, asa tangkas diantusi nasida angka parsiajaran na pinasahat ni guruna, asa adong muse laba nasida na mangalului mangkalojahon parbinotoan i. Molo na mangalului karejo angka ianakhonnami Tuhan, asi rohaM, sai patongon ma Tuhan angka parkarejoan na hombar tu nasida be. Asa anggiat dohot marolopolop, marlas ni roha nang nasida mamuji Ho. Molo naung dapot karejo pe, Tambai angka silas ni roha i, asa anggiat marhite sian i Tuhan, lam ditanda nasida asi dohot holong. Suang songon i ma Tuhan nang di partangiangannami borngin on, di angka dongannami ruas ni huriam, na di bagasan arsak parungkilon, na di bagasan parsahiton, asi roham Tuhan, suru Tondim na badia i manorangi roha dohot pingkiran nasida. Asa unang sai tumatangis, unang mangandungi nasida. Alai anggiat mangkirim nasida Tuhan, di angka hamalumon, di angka silas ni roha, di angka pasupasu na naeng patongononmu tu nasida tu angka tingki na naeng ro. Ho do Tuhan pos ni rohanami, Ho do pangalualuannami. Asi roham Tuhan, unsati angka parsahiton sian pamatang ni angka dongannami na marsahit, lean hamalumon di nasida. Asa anggiat marhite sian i Tuhan lam ditanda nasida asi dohot holong. Satongkin nai Tuhan, naeng mulak be ma hami mandapothon angka bagasnami. Ramoti dongani hami di pardalanan, padao angka batabat, padao parmaraan, palas rohanami annon Tuhan. Boi pajumpang dohot angka na huhaholongi hami di bagasnami be. Nang di tongatonga ni bagasnami pe Tuhan dongani, ramoti, pasupasu hami. Tambai angka silas ni roha i di hami, asa tongtong las rohanami mamuji Ho. Jalo ma Tuhan elekelek pangidoannami on, marhitehite goar ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Di na marende hita laos tapapungu ma peleanta. ma hita mangido di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani hamu saluhutna. Amen. Selamat malam, satu ya. Selamat malam, Tuhan Yesus memberkati. Sembari belajar, Nak. Olo.